Neli Sarikbi Ronggaonbura ahin pen la social media korte atum aphan apor ateng pen chiningri apot suri suri kardom pajirlo, kardom. Ahoklo, non la PSP aputhak dak itum arong ahavar mate latum rong ni ahavar along la PSP la Lower Reservoir laso la Tharve Rongker along mate Phongami along. Netum la ho phusar phisar pen netum daksi rit enbom, choklem bom dambom, lapen non anta dak rit enbom dambom lang, klembom lang. Lasi convention abangke, lasi itum longvek nangji pusi, itum rong asar pen ta, la rong ni rong asar pen ta itum chingvai chingsailo. Lasi non la council along kedobom CEM sir Tuliram Ronghang aphan ta suri suri akardom pajir pen netum aphan laso kelong nangji compensation lapen te patta long nangji pu netum aphan nangpivekpo pusi ningthe pen alangliphan laso compensation netum la company pen ko-an ma long nangji, laso ateng pen nangpilo pulote netum rong, la rong ni, la rong ni netum la project kapuridun, project along netum ke thang kangkedun athai ave pusi neli ahin pen tame ko-an si lam ingtonkok. Ante kopi pulo ante nanglitum la ana ningkan do pen ta patta abang longle de? Patta abang longle mane aphrang patta nangpilo. 102 hai. 2016 aningkan bom. 102 abang nangpilo. Ke non abangke patta abangke issue selang si nangthanbom hai. Lasi itum ta circle office dambomlo. Pusitame patta abang issue longlelang si nangthanbom la. Lasi itum abang ta klem hedetlo alam abangke. Si ilam ke an si itum ko. Ningkan ko-an lo dak rong kesen pang nangtum botang? Patta ke kuyet pulote ho 19, ko-an po. Dong si, dak abangke. Isi pura rong sar, sar dong ta rong senglo mati. 50 years back. Isi abangke aphi abangke lahai di. Torangte pini kechengsi netum kadokave media, dak media aphan kardom pajir alam hela pulo, apor ateng, chona ateng pen, apor ateng pen, chona ateng pusi kardom pajirlo. Lasi itum dak pini abangke PSP, dak Santa pen Barabasa, angkang arong nangpikok. Aputhak si itum, ahok abangke kangni nangtum, ba telephone kan, pakar nang itum nangpachang lo. Dak pini abangke itum dak hadak itum keproject dumping ground abang dak verlo, itum abangke hapu Lower Reservoir along nang reservoir atum lo. Lasi pu abangke itum Sarikbi Rong agaonbura lo, Mohen Bey alangli. Pu abangke itum dak Birong bhal manu rong kalo agaonbura, along bin bom bom lo. Lapu itum korte lo, dak long lo, korte atum lo. Si pu aber, pu abangke itum dak Phuloni Mondol along party president, BJP party president alangli Bimol Kro lo, pen pu alangli abangke Rakesh Terang, alangli ke dak Phuloni Mondol along general secretary lo, pen pu itum nong kalo lo lang. Lasi party alam le pini dak kepha son son kali. Pini itum dak longle, laso aputhak longle along keporok atum aphan kosonsi non PSP, Pump Storage Project aputhak along nangbi. Laso along nelitum kadokave rong asar pen, kadok dak do-an atum chingvai pen nelitum kroi pemesen. Kroi pemeka. Seta laso angbong atum aphan abangke lata on condition. A condition abang lahenlo. Je laso power pump nangbi kong atum abangke lake ilitum rat atum ta ihak akerap longji latum chinilo. Lapen te longle atum dun dapji. Latum lata chinilo. Lasi atum abangke isi nelitum ahin pen isi akemang dobom. Labang lahenlo. Kechengsi abangke number abangke je laso a project nangbi nelitum kroi pemesen. Ek number condition, number one condition lo lake. Number isi a condition lo. Number two abang lahenlo, laso project ko pen atum aphan dak lo charli osomar atum do. Non charlibom atum do, thek atum do. Atum aphan laso a company ahin pen, mane laso corporal ahin pen atum aphan 40 or 30 laso job guarantee lapen work guarantee nangpon nangji. Number two condition. Number three abangke hadak laso alongle la corporal atum keponvek, PSP atum keponvek alongle ahemphu atum, latum abang with patta pen atum aphan proper compensation, proper compensation labang longvek nangji. Komatsi ko-an along do, hadak kadokave survey si halatum aphan ko-an alongle do, halaso alongle ahemphu atum aphan laso according to patta ahin lason lasi government pen kethik ko-an ma aret, laso ateng pen compensation pipon nangji. Lake nelitum longle ahin dak do-an ke longle ahin atum saidelo. Lasi nelitum ahin pen kademand ke ba kehang pon lahenlo. Lasi sonthom a-point panong si latum aphan pinang adang chohanglo. Lasi moi